Sabalum kaji mulai, ko ado amalan saketek. Untuak kito pakai saganti hadiah kapado urang yang sangat kito cintai, yang sangat kito sayangi, apabilo lah mandahului kito. Ado di antaro awak lah maningga urang tuo awak sandiri? Ado. Tadi mangatokan bahwa di dalam seseorang yang telah meninggal, jadi urang yang meninggal tu, urang yang telah meninggal, yang telah mandahului kito, itu tu sangat mengharapkan doa daripada urang yang masih hidup. Telah bakato Imam Nawawi pado kitab Azkar, telah sapakaik sagalo ulama, ajma'al ulama, ateh bahwa sasungguhnyo doa yang paling tarancak bagi urang mati, yang sangat mambari manfaat kapado mereka itu dan sampai akan mereka itu adalah sampai doa. Doa urang yang iduik, apabilo doakan urang nan mati itu sampai doa tadi. Kemudian, dan diriwayatkan daripado Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi telah mengatakan, tidaklah mayik di dalam kubur itu melainkan seperti orang yang sedang tenggelam, yang selalu minta pertolongan. Jadi, mayik ko dalam kubur ko, yo seperti urang yang aguik namo bahaso Piaman ni. Iyo. Tacaguik. Tacaguik-caguik. Ndak sampan indak, pandayuang ndak lo ado doh. Awak di tangah-tangah lauik. Kemudian, dan sesungguhnyo hadiah orang yang masih hidup untuk orang yang telah mati itu adalah doa dan istighfar. Nah, itu doa, buah daripado nan ka sampai kapado urang nan maningga tu, duo parkaro. Partamo doa, kaduo istighfar. Dilanjutkan pado kitab nan lain, ado ampek parakaro sabab diampuni doso ahli kubur. Ampek parakaro. Nan ma ampek parakaro itu tu, wa qala alaihi salatu wassalam, "Ummati ummatum marhumah. Yadkhulu quburaha bi dzunubi kal jibal, wa takhruju minal qubur wa qad ghufira laha bil istighfar. Al ahya'i lil amwat, was sadaqah, wad du'a, wa qiraatal Qur'an. Ta'tihim bihal malaikati fi atbaqin minan nur, mukhmaratin bimadila min sundusin, wa taqulu li ahadihim hazihi hadiyah, fa ahsaha ilaika fulan, fa yasurruhu zalika wa yafrahu." Kalau kato Nabi sallallahu alaihi wasallam, apo kecek Nabi, "Umaik aku adalah umaik yang paling disayangi," kecek Nabi. Carito tadi malam, eh. Umaik Nabi ko, umaik sangat disayang oleh Allah Taala. Babeda jo umaik-umaik yang lain. Cakap Mangku Bukhari, kalau umaik Nabi Musa babuek baiak, babuek doso masuak narako, babuek baiak masuak sarugo, babuek doso tunggu dulu. Ndak langsuang masuak narako doh. Alah, tu bana jadi kesempatan dari Tuhan Allah. Babuek umaik yang lain, eh. Babuek dosonyo, babuek baiaknyo masuak sarugo. Babuek doso, babuek doso masuak narako, badancong langsuang masuak narako. Langsuang tagak pena anu. Ha. Ndak ado, ndak ado ampun. Proses lain tu. Ndak ado ampun tu lai. Kalau lah masalah babuek dosonyo, langsuang masuak narako langsuang. Wakatu kaji anu mah, ngaji di Siruduri yo. Masalah anu, masalah kalam, eh. Ya. Pena kalam. Lauhil Mahfuz namonyo kan. Papan kalam yang ditulis di Lauhil Mahfuz. Samantaro umaik Nabi, katiko babuek baiak masuak sarugo, babuek narako, innallaha ghafurur rahim. Matauan beko nyo sabalum mati tobaiknyo. Alah, tu bana. Kesempatan umaik Nabi ko santiang. Pernah dulu malaikat, Nabi batanyo, "Bara jatah ka batarimo tobaik umaik aku?" kecek Nabi. Ko luo cameh nah, wa lah tuo kecek. Angok tadi sok ka beko, sok ka beko, cek. Tolong ajarin doa tobaik, cek, Tuangku, cek. Capek, ya, capek. Capek. Ya, tambah juga nah. Apokoh Jagian jatah lah satahun ka mati. Satahun ka mati, den agiah angek umaik engkau jatah untuak batobaik. Ndak anu lagi. Umaik aku tu nyo ngenek-ngenek, tapi dorako-dorako banyak lagi. Ngenek-ngenek ni. Cadiak cadiak. Cilo-cilo. Banyak kain ko. Banyak kain. Inyo buek jahek. Ah, mintak ditutuik lo aib itu, cubo jan tahu urang. Cukuik awak jo Tuhan lah, tahu nyo lah, cak. Alah tu bana, Mak. Ah, katiko ka mati nyo, jadi jatah satahun, ndak amuah Nabi. Ndak sanang ati engkau, ro, mako ku agiah jatah umaik engkau tu sabulan ka mati. Untuak batobaik. Labiah ka sabulan, labiah dari sabulan mati. Batobaik. Ndak sanang Nabi lah. Tambah lah, ya Allah. Sahari ka mati, cek Nabi, cek Tuhan Allah. Ndak lah. Kadang-kadang sahari ka mati, malamnyo Yang terbaik, ya. Ndak lah. Sajam ka mati. Indak ajo lah. Sajam ka mati, indak sanang Nabi tu. Beko nyo tobaik, beko. Tahu-tahu nyo beko sajam ka mati, beko batuka ajo pangana umaik ko baliak ka ajo. Mako diagiahlah kesempatan peluang sampai angok dicekui-cekui lihia ko. Kalau lai ka mati, dia baco kalimah la ilaha illallah tu, kau kalua ayat tadi. Allahumma ja'al akhira. Ha. Minta awak Allah kepada akhir kalam aku, pado katiko awak ka mati ajalina. Kalamina inda intiha ajalina qaula la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau lai mangucapkan kalimah la ilaha illallah, awak, sabalum awak ka mati, kan saratiak ka mati tu. Batarimo juo baik tu. Atu bana peluang pitih tobat awak daripado umaik awak. Jadi, kalau lah mati, masih bisa juo tolong tu. Jadi, ko harapan ya, tapi bukan berarti malamah-lamah awak sumbayang, indak. Ko ndak mau urang sumbayang, ko. Kalau tu bana, cuman doso sado kan diampuni Allah. Jadi duo parkaro. Kecuali ciek, yaitunyo doso siriak. Siriak iyo nyo bilang Allah, ndak tarimo doso siriak. Tapi salabiahnyo, sakai ka diampun Allah. Lah mati sakalipun, ha, bisa juo tolong di anaknyo. Ompek parkaro. Apo ompek parkaro sabab diampuni doso ahli kubur ko? A kecek Nabi, wa qala alaihi salatu wassalam, ummati, umat yang sangat disayangi. Masuak mereka itu yadkhulu quburaha bi dzunubil kal jibal. Masuaknyo ka dalam kubuanyo dengan doso seperti bukik doso itu. Wah, banyak kal jibal. Yo, gadang doso itu. Sagadang bukik dosonyo bawa ka dalam kubua. Wa tukhriju minal qubur, akan kaluanyo umaik tu daripado kubua, kubuanyo nanti, dan diampuni dosonyo dengan ampek parakaro. Dapek peluang dalam ampek parakaro doso tu diampuni. Nah, yang partamo, yaitunyo doso bisa diampuni, walaupun gadang doso dibacoan urang ka awak, antah apakah itu anak awak, kakak, adiak, andai, tulang, sagalo macam, dikirimkannyo bacoan istighfar pado awak. Mako bisa maafi doso. Wa qad ghufira laha bil istighfar. bil istighfaril ahya'i lil amwat. Dibacokan istighfar padonyo kapado orang yang hidup bagi orang yang mati. Jadi, kok ado gaek awak, siap andai tolan awak lah sagalo macam, terutamo orang tuo awak lah nak. Katiko awak ziarah kubur pado urang tuo awak, mako bacokanlah istighfar. Bacokan istighfar, hadiahkan pahalo istighfar tadi kapado urang tuo tadi. Sabab iko yang bisa manolong, yang sabab diampuni doso urang tuo tadi. Itu yang partamo. Nan kaduo, mangirimkan sadakah kapado baliau. Nah, tu muko awak satiok Jumaik, manunggu je ka dibeh di muko kan. Untuak sia tu? Ko untuak uwo, untuak ayah, ibu, sagalo macam. Sabab pahalo sadakah tadi bisa akan sabab diampuni doso urang tuo dengan pahalo sadakah nan awak kirim tadi. Kalau bahaso urang kini, tahlil namonyo. Tahlil. Nah. Allahumma ja'alha lahum fidaan minan nar. Ah, kan itu doa itu. Ya Allah, jadikanlah baginya dan bagi mereka itu kan panabuihan doso dari api narako. Wa nuran wa rahmatan fil kubur. Dan cahayo dan rahmaik, jadikanlah cahayo dan rahmaik pado kubuanyo. Itu doa tahlil nan dibaco dek guru awak. Itu nah. Sabab ko ado siko. Sadakah awak kirim, sadakah tahlil namo. Sudah tu didoaan lah, sudah sadakah tu mandoa lah ngku tadi. Nah, tu nan katigo, wa du'ai. Bacokan doa. Wa zillan fi syiddatil harril mahsyar. Dan lapehlah nyo pado jalan fi syiddatil harril mahsyar. Pado huru-haro di padang mahsyar nanti. Bajanjang. Ah, sabalum nyo baco doa, wa qiraatil Qur'an. Sabab diampuni doso ahli kubur tu dengan mambaco Quran. Ampek parkaro. Ampek macam tadi, ta'tihim bihal malaikatu fi atbaqi min nur. Datang akan mereka itu, sia datang malaikat mambao ampek parkaro tadi. Ampek parkaro tadi, partamo istighfar. Istighfar awak kirim ka inyo. Astagfirullahalazim. Kan kapado urang tuo awak. Buat mati. Nan kaduo, sadakah. Nan katigo, doa awak kirimkan kapado baliau. Sudah, sabalum awak baco doa, awak baco Yasin dulu. Wa qiraatal Quran. Kan baitu. Ha, di ma ndak basandi kaji awak tu, mangko urang nan banyak jangguik nan salapi tu, berang lah. Berang lah. Ko kaji ko dalam kitab Al-Azkar, karangan Imam Nawawi ko dapek. Ah, bid'ah, bid'ah ni cewek. Muah tu. Mati, tu yang malah aja. Ah, iyo. Ndak buliah mati tu, yo, tu pandai ngaji dia, kan. Iyo, pandai ngaji dia, iyo, iyo, mati dia, iyo. Orang ada hidup kan. Kadang mati ngaji, lari kalau dah. Dek kagembiraannyo urang lah maningga tu nak. Tibo malaikat, ta'tihim biha malaikatu fi atbaqi min nur. Datanglah paro malaikat ka ahli kubur tu, mambao yang ampek tadi. Juo dibao pado satu tampek dari cahayo. Nampan, ado nampan ko malaikat mambao. Balampok di sapu tangan. Sapu tangan. Mukhmaratin biha bimadalina min sulusin. Balampoklah nampan tadi, nampan daripado cahayo dilampok dengan sapu tangan dari sutra min sulusin. Ko nan pahalo tadi ko dibao malaikat. Ha, bayang aja tu. Wa taqulu li ahadihim hazihil hadiah. Mangecek malaikat tadi bagi salah sorang urang malaikat tu, "Iko hadiah, ha, dari ponak angkau mangiriman pahalo ampek macam kapado angkau," kecek malaikat tu. Mancaliak model tu banyak sanang ati gaek urang dalam kubur. Sia mangiriman, ba'atsaha ilaika fulan. Sia, kok anak lah namonyo, kok kakak lah namonyo. Kemudian senanglah hatinyo urang nan lah mati tadi, nan gaek awak tadi. Wa yasurruhu zalika fayafraha. Dan bersenang-senang, sanang bana hatinyo. Gembira bana nyo. Kalau tadi kan ayat pertama tadi, lebih sanang nyo dari dunia dan seisinyo, cek. Tu bana nan baharok urang tuo dalam kubur. Barupi je dompet. Nah, inilah hadiah yang telah dikirimkan oleh salah seorang daripado urang Aceh Duya, mako manjadi gembira, sanang hatinyo dan keluarga tadi. Kemudian, kalau seandai istighfar, mungkin bisa awak. Istighfar 100 kali. Kirimkan kepada beliau. Kemudian banyak-banyak sedekah. Nan sedekah ko model kijo. Awak, caro awak di kampuang kan sajak dulu sampai kini kan lah awak jalan je nak. Umpamonyo kini kok sawah nan bapiriang, kok palak nan babidang kan lah tu nak. Palak, karambia nan babatang, kalau Piaman karambia nan babatang. Karambia nan babatang, kok gatah, umpamonyo ado sabatang duo batang, eh. Kok tanaman tuo, kok Pariaman tanaman tuo, karambia tu lamo umua tu, sampai 30 tahun, 40 tahun. Nan awak tingga mandapek je leh. Kan iyo? Nan mausaho, nan ruko niniak awak dulu. Iyo. Ah, kini dek awak ibarat pisang dapek pisang takaubak je leh ni kan. Tingga mausaho je leh ni, ado bisa. Ah, ndak lah mau bakirim nak tiok minggu, gatah ko baton kalua. Itu dah 10 ribu dah tagiah, dah tagiah gaek, dalam maningga. Bara lah tu. Haji. Kan paliang babahayo bana tu. Kok sawah, sanisab sakali buek. Cuman, tak takana dek awak nan gaek tadi tu. Sabab ado sejarah tu. Dia mau pandanga sejarah. Ado Syekh Muhammad Ali namonyo di zaman-zaman tabi'in. Syekh ko nyo bajalan di satu kuburan. Jalan satu kuburan ko, lalu di kuburan umum ko, kemudian yo ziarah lah nyo, baco doa sagalo macam. Kemudian salasai badoa ko, ado pondok, kalau siko ado, kalau kampuang ado lo babuek lo pondok, tapi urang badoa di tangah-tangah kuburan tu nah. Iya, iya. Kalau kuburan umum kampuang, eh. Ari takalok lah Syekh ka sinan. Takalok lah Syekh ko di sinan, bamimpi lah nyo. Dalam mimpi tu nyo caliak ado urang duo kelompok, duo majelis. Bari awak kini ko songgok, duo onggok. Ado nan songgok, nan songgok nyo caliak dek Syekh Muhammad Ali. Ado perbedaan nampak ado dalam duo onggok ko. Nan songgok partamo nyo caliak ado nampak nan laman lah bakaliliang sajo. Anu nyo kaliliang ko hidangan lamak-lamak tu. Ado goreng ayam, ado goreng talua, sagalo macam, dagiang jawi, sagalo macam lah. Kok kue model tu lo, kok labo. Sanang ati e, nunggu ka makan ni ko. Sanang ati nampak e kan. Sanang ati nampak e. Nan sabalah lai tu caliak nyo ko songgok lo. Cuma mancanguik je, dak ado makanan doh. Canguik je. Canguik. Nyo manunggu, nyo manuang je kan. Manunggu je. Manamiang je. Ah, nyo tunggu lah. Yo, ado jo harapan-harapan manunggu, tapi dak tibo-tibo kan. Iyo, iyo. Nan kawan sabalah ko lalu lah dapek kandak kan. Kok makan lah tibo lah, tingga manyapah je deh kan. Manyuok sajo deh, tingga manyuok je deh. Nyo dengan kejanggalan seperti itu batanyo, eh. Ko, anu jadi dek engkau ko? Engkau makanan lamak-lamak mereko nan tibo. Nah, baa. Oh, ko kami lai dapek pakirim dari anak. Anak, alhamdulillah, lai takana kami dek. Kami maso iduik dunia dulu, lai juo batanam karambia sabatang-sabatang, kan. Lai batanam, lai babuek sapiriang duo piriang. Nah, itu mungkin prinsip-prinsip urang tuo-tuo dulu nyo tanam kini, karena nyo lah tuo. Bukan tu inyo nyo pikian. Generasi cucunyo kan. Kalau tu inyo ndak mungkin kisah ka tunggu tu, di urang umpamo, ditanamnyo pokat umpamo. Tanam, kalau karambia umua tu, atau ka batanamnyo 10 tahun, mangko ka babuah kan. Tapi ndak cucunyo. Itu nan ka mangalir. Bahwa ditanam satu pohon, apabila pohon ko menghasilkan kepada urang yang tingga, mako satiok buah yang nyo makan daripado urang yang tingga tadi tu, itulah sadakah bagi nyo. Walaupun urang tu ndak badoa tu. Ah, cuman nan usaho tadi beda tu. Itu tu kan istilahnyo kan tanah liar kami ya. Kalau awak batanam di palak awak, yang makan lawak tentu harus ado sabab-musabab ka dikirimkan doa tadi. Ah, nan urang banyak ko, lai lah nyo kiriman. Nyo kiriman ka ado anak-anakku, ku buek palak, ku buek sawah, sagalo macam, gitu. Alhamdulillah, kan mah tibo makanan ka kami. Ah, nyo sadakah je anaknyo, babuek umpamonyo, ah, ko, kalau siko kan ado tu. Tadi mai kan tadi baco tu, untuak uwo tu, macam-macam nak. Kalau di kampuang tu labiah detail lai. Kalau satiok Jumaik tu, tu, ben tu. Tahlil dari Yuang Atuik, gitu kan. Ha. Basabuik dulu tu, limo katurunan, jadi takana aja katurunan lo, baco aja. Jadi takana aja ni. Iya, iya. Ha, tawang namonyo, tawang. Namo-namo tu dulu kan macam-macam. Iya. Badanga elok tu. Nah, itu tu bagian daripado manalir urang-urang tuo-tuo dulu. Sampai kami ko kini. Jadi, itulah nan sampai kapado baliau, sahinggonyo nyo nikmati hasil kiriman dari peranak itu. Kemudian, nan sanggup ni ditanyo lo, "Angkau, bah? Bako manuang je ko, urang lah makan-makan lamak-lamak manuang je." Aja awak nan tadi. Kami lai cakah urang tu lo. Lai kami babuek sapiriang duo piriangnyo, satumpak duo tumpaknyo. Kanang karambia lai sabatang duo batangnyo. Tatapi malang nan dapek tulak mujua nan dapek dayah. Nan cucu ko, nan anak-anak katurunan kami ko, ndak takana kami doh. Jan ka ditalian kami lai. Jan ka ditalian lai. Bahkan nan tanah nan taruko, nan kami taruko tadi tu, nyo juai. Nyo pajua-juai, nyo pabagi-bagi baya tu. Itulah kalabiahannyo awak urang Minang tu. Tanah nan sako tu suluik basuluik. Manganang jaso-jaso nan dulu tu. Ampek parakaro je nan buliah, ndak buliah manjua. Manggadai buliah je dapek. Manggadai tu ateh namo darurat lah ni. Kan lai tau awak hukum manggadai nak? Ampek parakaro je nan buliah manggadai ni. Gadih gadang tangah rumah. Gadih tuo lah baraki, ya. Iya. Rumah gadang lah baraki. Rumah gadang katirisan. Iya, rumah gadang. Datuak, mangkek datuak. Ah. Jando nak balaki. Jando nak balaki. Itu buliah nyo awak manu nyo, manggadai nyo. Salabiah bahkan di rumah. Ha? Mayik tabujua. Ah, mayik tabujua tangah rumah, cik, yo. Ampek. Jadi kan hukum jaleh ni ko, yang boleh katakan darurat, itu buliah manggadai. Ah, nan kini dia, nan cucu aku, iyo bagadai-gadai. Jan kami ka dia, bahkan bajua-jua. Jadi, dek bakal model tu, iyo kecewa kami, cek. Mako daripado itu, kok kandak indak buliah, pintak indak balaku doh. Indak sampai kami doh. Kok daripado itu, mulai dari kini aja. Nan model ko, nan cucu, ayo kami sumpahi, cek. Atu nan ko banyak-banyak nan gadai-gadai sawah tu macam tu. Kena sumpah urang mati ko. Kena sumpah urang mati. Sumpah ko. Ha, iyo. Kecuali lah ado bagian-bagiannyo, atau bisa jadi juo dalam kategori pupuih. Ha. Ndak ado keturunan lai ko. Keturunan lai. Punah lai ko. Ha, punah. Nah, kalau seandainya itu terjadi, mako nan niniak-niniak tadi kecewa kapado awak. Nah, mako daripado itu, doa yang kito kirimkan tadi itu ado berbentuk amalan yang kito baco wakatu kito baziarah dalam kubur-kubur. Lai mapa doanyo. Iyo, iyo, Ngku. Doa koko kecek Nabi, bagi siapo yang maamalkan doa ko untuak urang tuo awak, ko sia-sia lan urang yang awak sayangi, yang telah mandahului kito, kito bacokan doa ko dulu. Mako, disalamatkan oleh Allah Taala daripado inyo dalam siksaan dalam kubur. Nah, doanyo katiko kito berziarah, pertamo sakali kan tu, ampia kato indak. Pertamo sakali bacokan istighfar kapado baliau. Nan kaduo, bersedekah. Nan katigo, doa. Nan kaampek, bacokan Quran. Ah, katiko kito mandoa ko, bacolah doa ko di saat awak di sampiang kubua urang tuo tadi. Ado hari, wakatu, tampek ndak? Hah? Hari nan labiah baik atau wakatu nan labiah baik? Baco doa lo, iko lo. Hari jo iko do. Jadi, kalau seandainyo ado lah umpamonyo seseorang mambaco doa ko kapado urang yang telah mati, mako salamaiklah urang tuo tadi apabilo inyo disiksa dalam kubur. Ma doanyo tu, Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tu'azzib hazal mayit. Doa. Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tu'azzib hazal mayit. Dibaco tigo kali, mako, Allahumma bihaqqi. Tulis, Bang, ko. Ya Allah, dengan hak pangulu kito Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarga Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bihaqqi, alaikum. Ya. Ini bapak, ya. Allahumma bihaqqi. La tu'azzib hazal mayit. Janganlah engkau azab, ya Allah, akan ini mayit, kecek awak. Baco tak? Yang mana? Le pandai manulis suara, eh? Ulang sajo, Ngku. Ulang, ulang, Ngku. Catat sajo, Ngku. Nah, sayang dah. Barangkali kalau baco ko, baco ko tigo kali. Baco tigo kali. Untuk orang tua, Pak. Sampai kubua ko. Sampai kubua, baco sampai kubua. Kalau dapek, pacik kalau di sana lo. Pacik baco di sana, dibaco doa tu. Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La tu'azzib hazal mayit, la tu'azzib hazal mayit, la tu'azzib hazal mayit. Ah, apo kecek Nabi? Apo dalam kitab tadi mangatokan? Mako, sabara siksanyo lah kubua, mako dilapehkan oleh Allah subhanahu wa taala sampai kiamaik. Bayangkan. Kalau maghfirli tu baco apo? Maghfirli, baliau tu. Kalau urang tuo, Tunggu. Belum. Nak baco kubua dia lai. Hah? Nak baco kubua dia lai. Ayo, ayo, dah lah, ayo. Cari saya kubua nan lain lai. Iyo, yang mana kubua nan awak nak? Nah, kubua ayah kawan kan? Baca awak. Akal dia. Ayo. Kiri menjalai dia jauh lai. Jadi ka kubua bapak dia tu lah, lah nyo padata lah dia di nan tujuah langik yang dak bela dan tama ko lah. Ah, kok kubua langik dia nan padusi inin lalu limbo gadang, dak beh. Dan tama, dan tama tu lah. Lah, jadi kalau seandainya dak ado nampak kubua tu, mako dibaco je doa dari Allah. Cuman iko ko yang masih diketahui kubuanyo dan lah maningga urang tuo. Sudah itu tu, sambuang jo salawat Nabi, supayo lapeh daripado azab narako, azab kubua. Sambuangnyo, Allahumma salli wa sallim wa barik wa syarrif wa karrim ala sayyidina Muhammadin nabiyil kamil wa ala alihi salatan la nihayatan laha kama la nihayatal li kamalika wa adada kamalih. Tu cek lai. Kemudian, wakatunyo pas maningga. Wakatunyo pas maningga. Kan awak tu manunggu di kubua tu, kok urang tuo, kok gaya awak tu macam lah. Ka ado tu ampah dek awak sabagian ahli kubur, urang masih iduik, mangapa-ngapan tanah mah. Tanah, iya, tujuah buah. Pabulek-bulekan tanah nah. Tujuah buah lah. Itu ado doa. 3579. Ado doanyo mah kito baco untuak tanah kapang, tanah sakapang. Bagi siapo yang mangapa-ngapan tanah tadi, dibulek-bulekan kapa tanah tadi tu, baco surah Al-Qadar, "Inna anzalnahu", nah, kalau itu, Wak, Al-Qadar, dibaco tujuah kali. Bacokan surah Al-Qadar tu tujuah kali pado tanah yang dibulek-bulekan. Atau di kapang. Salekan ka kapannyo tu, atau kuburnyo tu. Apo faidahnyo? Mako tidak diazab nan mayik tu dalam kubur. Faidah daripado batu nan kapa tadi. Awak salamo ko nak bulek-bulek kan, nak bulek-bulek je kan? Nak bulek-bulek je. Bulek-bulek je kan? Ah, tu ado doa, tu doa. Yo, ndak beda lah untuak pinggang, untuak kapalo, untuak kaki, doa. Ah, itu Al-Qadar sih, tujuah buah. Tu surah Al-Qadar. Ha, lah takubuanyo, di sampiang doa arwah nak baco, baco doa. Kemudian, ari nan rancak untuak baziarah kubur. Ari nan rancak ko dapek di ari Jumaik.